Республикӑри предприятисем, обществӑлла организацисем, усламҫӑсем хальхи вӑхӑтра йывӑрлӑх тӳсекенсене малалла пулӑшаҫҫӗ. Социаллӑ центрсем сӗннипе вӗсем паянхи кун пин ытла адреспа ҫитнӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе пӗрле пирӗн корреспондент Елена Дмитриева ҫула тухрӗ. Килте лармалли тапхӑр пуҫланнӑранпа Шупашкарти Ленин районӗнче волонтерсем 2000 ытла ҫынна апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ. Малтанах 65 ҫултан аслӑ ҫынсене, сахал тупӑшлисене, пӗччен пурӑнакансене пулӑшаҫҫӗ. Палӑртмалла, апат хутаҫҫисем тӗрлӗрен пулма пултараҫҫӗ. Пирӗн предприятисем паян ҫӑнӑх искме пултараҫҫӗ, ыран хӑяр искме пултараҫҫӗ, сахӑр искме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни кун эпир тухатпӑр тӗрлӗрен продуктсемпе. Пирӗн пулӑшу ӳссех пырать. Кашни кун эпир тата ҫынсем патне нумай тухатпӑр. Ҫавӑнпа та сире пулӑшу кирлӗ пулсассӑн волонтерсен центрне шӑнкӑравлӑр. Ырӑ ӗҫе хутшӑнакан предприятисен шучӗ те ӳссех пырать. Пӗрисем апат-ҫимӗҫпе, теприсем дезинфекци хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Альянс автокомпанисен ушкӑнӗ волонтерсене вӑхӑтлӑх машинсем уйӑрнӑ. Апат-ҫимӗҫе волонтерсем ҫав кунах ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хастарсем маларах хатӗрлесе хунӑ списокпа ҫула тухаҫҫӗ. Кунне кашни ушкӑн вунӑ адреспа ҫитет. Волонтерсем хӑйсем те ҫак тапхӑрта уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмаллине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫула тухиччен тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Перчеткесем, маскӑсем шӑпах вӗсене кашни икӗ сехетре улӑштараҫҫӗ. Тӑтӑшах волонтерсем вируса пӗтермелли ятарлӑ хутӑшпа усӑ кураҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем ытларах апат-ҫимӗҫшӗн мар, хӑйсене тимлӗх уйӑрнишӗн кӑмӑллӑ. Ватӑсене пулӑшас ӗҫре чун ыйтнипе йӗркеленнӗ ушкӑнсем те пур. Нумаях та пулмасть пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев йӗркелесе янӑ волонтерсен ушкӑнӗ. Ҫавна пула эпир те хамӑр ертӳҫӗрен юлас мар тесе хамӑр волонтер ушкӑнне йӗркелесе ятӑмӑр. Пирӗн волонтер ушкӑнӗнче 30 ҫын шутланса тӑрать. Эпир ӗнтӗ пурте ытларах Хӗрлӗ Чутай район ачисем. Хастарсем хӑйсем тӗллӗн ҫичҫӗр ытла апат-ҫимӗҫ хутаҫҫи хатӗрленӗ. Ҫак ӗҫре вӗсене юлташӗсем, усламҫӑсем пулӑшнӑ. Хутаҫра чи кирли, макарон, кӗрпе, сахӑр, пыл, тушенка, чей. Волонтерсем 65 ҫултан иртнӗ ватӑсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем хула администрацийӗпе килӗштерсе тӑваҫҫӗ. Хваттерсем тӑрӑх социаллӑ центрта ӗҫлекенсемпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ӗнтӗ пире пулӑшакан ҫынсене. Вӗсем ӗнтӗ пире укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Ҫак питӗ йывӑр самантра пирӗн пурин те пӗрле пухӑнса, пӗр-пӗрне тытса пырса, пулӑшса пымалла. Волонтерсем ырӑ ӗҫе хальхи кӑткӑс лару-тӑру вӗҫлениччен туса пырӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов, Владимир Синдеев.